still living under poverty line. But food insecurity remains a problem in many places in Indonesia, especially in eastern part of the country. Belu district in West Timor is one of disaster-prone district in NTT that has seen flood and drought almost on regular basis. And it has also been recorded low on the country's food security index. Agricultural practices are also still traditional, that made the results are not maximum. Kami punya kehidupan dalam rumah tangga itu sangat sulit sekali dan susah mematik punya. Karena saya hanya melihat bapak saja yang kerja sendiri, yaitu bikin kebun. Dia bikin kebun juga hanya begitu-begitu saja. Karena hanya pergi tebas, terus itu bakar, tanam. Tanam juga hanya begitu saja. Terus itu sampai dapat hasil juga sedikit. Natural disaster and climate change affect the community's food security. The more extremely changing climate patterns have led to prolonged drought, flood, and other natural calamities. Communities in Belu often suffer from worse food insecurity. Low food production and low purchasing power of the communities have contributed greatly to increased risk of disasters. Begini kesulitan makanan, air, itu yang paling sulit tuh air lebih-lebih. Kami tidak ada air musim panas itu air kering. Kita tidak bisa pakai minum saja setengah mati, air tidak ada. CRS conducted a field assessment in Belu. The results showed that most village communities, farmers in Belu were lack of knowledge and a lack of access to information on the changing of climate patterns, hence their lack of skill on disaster mitigation. Based on the assessment, CRS initiated safer or sustainable agriculture for enhanced resilience project, which was aimed at strengthening the community's food security to reduce the impact of the climate change. Catholic Relief Services, or CRS, has been operating in Indonesia since 1957 to help marginalized and disadvantaged community to realize their full potential, to be self-reliant and to live in dignity. In its operation, CRS works together with local partners, both church-affiliated and secular organizations. As an implementation of plan strategy, 10 farming techniques designed for farmers. Teknologi pertanian yang kita perkenalkan dalam program Safir ini, yang pertama terasering, kemudian olah jalur, olah lubang, dan jebakan untuk konservasi tanah. Dilengkapi dengan pembuatan pupuk organik, dalam hal ini kompos, kemudian pupuk cair, dan pestisida organik. Selain itu juga kita melengkapi dengan diversifikasi tanaman. Dalam hal ini untuk jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang. Pengolahan pasca panen, kemudian sortasi, penyimpanan, dan budidaya sayur-sayuran dan pohon-pohon yang lain. Several intersectoral strategies such as disaster risk reduction, climate change adaptation, and gender approach are also integrated into the project. Salah satu tujuan dari program ini adalah menuju ketahanan atau toward resilience, di mana program ini melakukan pendekatan pengurangan risiko bencana dan juga berintegrasi dengan adaptasi perubahan iklim. Kegiatan penanaman pohon tanaman umur panjang ini merupakan bagian dari rencana aksi masyarakat atau community action plan untuk mengurangi risiko bencana di masa yang akan datang. Beside reforestation, the Safer Project also supported the community to construct well in order to provide water for both farming and household activities. CRS, PPSE, and YMTM are also partnering and collaborating with Government of Belu with an expectation that this collaboration could result in broadening the Safer Project's learning and benefits. Tidak boleh berhenti karena petani harus tetap diberikan pembimbingan dan
intervensi, kami pemerintah sudah buat banyak. Tetapi apabila pemerintah dengan gereja, dengan CRS itu bisa berkolaborasi, bekerja bersama-sama, ini akan bagus. The SAFER project monitoring and evaluation is designed and implemented using simple community-based approach. Tools and methods for the learning process are used before the project is started, during the project for midterm review, and when project is finished for evaluation. Ya, sekarang kebun saya sudah baik. Itu hari saya sendiri kebun itu tidak baik sama sekali. Tanam tanaman umur pendek, umur panjang juga tidak jadi berhasil. Ini tahun ikut SAFER, sekarang tanaman di dalam kelompok itu semua hasil yang bagus. Tanam pisang juga subur, tanam ubi kayu juga subur, tanam jagung juga subur. Apa yang ada di dalam kebun itu semua subur. Ada perubahan ini tahun, tidak sama seperti tahun lalu-lalu. Sekarang kami senang karena sumur sudah dekat. Sebelum sumur ada kami timbanya di sungai, jadi jauh. Kami orang tua hanya bawa dua jerigen saja, pagi sore. Kami dua bapak dua, saya dua. Anak-anak ada kami semua pi. Air sumur itu kami dipakai untuk minum, cuci, mandi. Terima kasih banyak. Sebelum tahu artinya kelompok, kami berkelompok, kami bentuk kelompok, dan dari PPL itu dapat arahan bahwa cara tanam baris, terus dari sistem legowo. Jadi dari tanam baris itu saya hanya tanam dua bulir jagung saja, dan itu baris. Dan hasilnya yang dapat melimpah ini. Terima kasih. Yeah.